Dozlogrdilo ribaru Palunku njegov bijedni život. Živio je on sam na pustome morskome kraju i hvatao po vas dan ribe na koštanu udicu, jer se za mreže u onome kraju još nije znalo. A što možeš da uhvatiš na udicu? Kakav li je ovo bijedni život? Gorio Palunko sam sebi. Što danas uhvatiš, to večeras pojedeš. I nikakove radosti nema za mene na ovome svijetu. Bijaše pak dočuo Palunko da imade po svijetu bogatih župana i gavana, silnika, što žive u slasti i lasti, u zlatu i raskoši. Uvrtio si dlake Palunko u glavu, kako bi i on jednom tako bogatstvo vidio, u njemu proživio. Zato se zarekne da će 3 dana sjediti u svom čunu na morskoj pučini, a riba hvatati neće, ne bi li mu ovaj zavjet pomogao. Tako Palunko sjedi 3 dana i 3 noći u svom čunu na morskoj pučini. 3 dana sjedi, 3 dana posti, 3 dana ribe ne hvata. Kad 3. dan istom počelo svitati, al se iz mora izdigne srebrn čun, na njemu zlatna vesla, a u čunu kao kraljevska jasna stoji blijeda zora djevojka. 3 dana čuvao si život mojim ribicama, a sad reci, što želiš da ti dobro učinim? Progovori zora djevojka. Pomozi mi iz ove bijedne i pustoga života. Evo po vas dan se probijam uz ovaj pusti kraj, što danas nahvatam, to večeras pojedem. Te za mene nikakove radosti nema na ovome svijetu, reče Palunko. Idi kući, naći ćeš što ti treba, reče njemu zora djevojka. Kako rekla, tako propala sa srebrnim čunom u more. Požurio Palunko na obalu pak do svoje kuće. Kad on do kuće, ali pred njega izađe sirota djevojka, sva umorna od daleka hoda. Onamo iz Zagorja, reče djevojka. Eno mi mati umrla, nikoga na svijetu nema, uzmi me za ženu, Palunko. Ne zna sada Palunko što da uradi. Je li ovo bolan sreća što mi je šalje zora djevica? Vidi Palunko da je ono bijedna sirotinja, kao i on, ali opet se boji da ne bi krivo učinio i svoju sreću proigrao. Zato pristane i uze ovu sirotu za ženu, a ona kako bila umorna leže i spavaše do drugoga dana. Jedva Palunko dočekao drugoga dana, da vidi kakova će ono sreća da nastane, ali drugoga dana nije ništa bilo, nego kad Palunko uze udice da ide u ribu, žena ode u planinu, da bere lobodu. Vratio se uvečer Palunko, vratila se žena, te uz ribu i nešto lobode večerali. Ako li je ovo sva sreća, onda sam i bez toga mogao biti, pomisli Palunko. Kad prošla večera, sjela žena uz Palunka da mu krati vrijeme, da mu priča priče. Priča ona o gavanima i carskim dvorima, o zmajevima što blaga čuvaju i o kraljevni što u vrtu biser sije, a alem žanje. Sluša Palunko, sve mu srce od radosti proigrava. Zaboravio Palunko bijednu svoju, 3 bi godine ovako slušao gdje mu priča, ali se još više obradovao Palunko kad se domislio. Ovo je žena Vilinska, pokazat će mi put do blaga zmajeva ili do vrta kraljevne. Treba samo da se strpim, da ja ne ojadim. Čeka Palunko, dan za danom prolazio, prošla godina, prošle 2, već im se i sinak rodio. Nazvali ga Vlatkom malim, ali ono u stvari jednako ostalo. Palunko ribu hvata, a žena oddan po planini za lobodom prebija.
uvečer večeru vari, a za večerom dijete nuna. I Palunku priče priča, sve ljepše ona priča, a sve teže čeka Palunko, dok mu jedne večeri ne dogrdjelo. Te kad se žena raspripovjedala o golemom bogatstvu i raskoši kralja morskoga, skoči gnjevan Palunko, ščepa ženu za ruku i reče: sada više okljevanja nema, nego ti mene sutra na uranku vodi do dvora morskoga kralja. Uplaši se žena gdje je Palunko onako skočio. Reče ona njemu da ne zna gdje su dvorovi morskoga kralja, ali Palunko jarostan izbije ženu i zaprijetio joj da će je ubit ne oda li mu tajnu vilinsku. Sad spozna sirota žena da ju je Palunko držao za vilu, te se rasplače i reče: nisam ja bolan vila, nego sam sirota žena koja čarolija ne znam. A što tebi pričam, to mi srce kazuje da te razonodim. Još se više na ovo razjario Palunko, gdje se tako varao za 2 duge godine, te gnjevan zapovjedi ženi da sutra prije zore pođe sa djetetom morskim žalom na desnu stranu, a Palunko će poći na lijevu i da se ne vraćaju dok se ne nađu puta do morskoga kralja. Kad u zoru, al plače žena i moli se Palunku da se ne rastaju. Tko zna gdje će koje od nas nastradati na ovom kamenitom žalu, govorila ona, al Palunko opet nasrnuo na nju, te ona onda uze dijete i ode plačući, kuda joj muž zapovjedio. Palunko pak ode na drugu stranu. Išla tako žena sa djetetom, malim Vlatkom, išla za 7, išla za 2, nigdje ne nalazila puta do morskoga kralja. Umorila se već jadnica kruto, te jednog dana zaspala na kamenu uz more. Kad se probudi, al nestalo čeda, nejakoga Vlatka. Koliko se uprepastila, ukočile joj se suze na srcu, a od velike joj se žalosti prekinula riječ, te ona onijemljela. Velike joj se žalosti prekinula riječ, te ona onijemljela. Vratila se sirota Njemica uz obalu morsku i stigla kući. Sutradan došao i Palunko, ne našao puta do morskoga kralja. Vratio se jarostan i bijesan. Kad on u kuću, al nema čeda Vlatka, a žena nijema. Ne može da mu kaže što se slučilo, nego sva propada od tuge. Tako od onog dana u njih bilo. Žena niti plače, niti kuka, nego nijema po kući radi i Palunka dvori, a kuća tiha i pusta kao grob. Za neko vrijeme podnosi Palunko ovu žalost, ali onda mu sasvim dojadilo gdje se bijaše najbolje ponadao raskoši kralja morskoga. Tu mu došla ova bijedna i nevolja. Riješi se ele Palunko, te se jednog jutra opet poveze na more. Na moru 3 dana sjedi, 3 dana posti, 3 dana ribe ne hvata. Kad 3. dan pred njega iziđe Zora djevojka, priča njoj Palunko što se slučilo i potuži se. Gori je ovo jad nego li prije bijaše. Nestalo djeteta, žena nijema, kuća pusta, da svisnem od jada. Što si zaželio? Još ću ti jednom pomoći, ali u Palunka samo jedna luda pamet, te kako sebi bijaše ubiljio u glavu da se nagleda i naužije bogatstva kralja morskoga. Tako i ne zatraži da mu se čedo vrati, niti da mu žena progovori, nego se moli Zori djevojci. Hajde mi svjetla Zoro djevice, pokaži put do morskoga kralja. I opet ništa ne reče Zora djevojka, nego lijepo uputi Palunka. Kad
mladom mjesecu stane dan svitati, ti sjedni u čun, čekaj vjetra i otiđi vjetrom prema istoku. Odnijećete vjetar do ostrva, do Bujana, do Kamena, do Alatira. Tamo ću te dočekati i put ću ti do morskoga kralja pokazati. Ode Palunko radostan kući, kad bilo o mladome mjesecu, ali on ništa ženi ne govori, nego rano zorom u čun sjeda. Vjetra čeka i ode vjetrom prema istoku. Nosi vjetar čun i nanese ga do mora, neznanoga, do ostrva, do Bujana. Pliva bujno i ostrvo kao zelen vrt. U njemu bujna trava i tratina, u njemu loza vinova, u njemu mandula rascvjetana, nasred ostrva dragi kamen, bijel gorući kamen, Alatir pol kamena ostrvom. Žari pola pod ostrvom, u more svijetli. Tu i na ostrvu na Bujanu, na kamenu na Alatiru sjedi Zora djevojka. Lijepo Zora djevojka Palunka dočekala, lijepo ga uputila, pokazala mu gdje do ostrva na moru pliva kolo mlinsko, a oko kola morske djevice igraju. Još ga lijepo naučila kako će se kolu namoliti, da ga spusti do kralja morskoga, a da ga ne progutaju jazi morski. Još mu reče Zora djevojka, velikoga ćeš se dobra i raskoši nauživati u kralja morskoga, a znaj na zemlju ne možeš da se vratiš, jer su ti strahovite straže postavljene. Jedna valove diže, druga vjetar vije, a treća munje križa. A Palunko radostan u čun sjeda i poveze se do kola mlinskoga, misleći u sebi, ne znaš Zoro djevice, što je bijeda na ovome svijetu. Neću se zemlje zaželjeti, gdje ostavljam pustu nevolju. On do kola mlinskoga, a oko kola morske djevice pustoše igraju, u val rone, po moru se gone, kose im se po valu rasteple, srebrne im peraje trepere, a rumena im se usta smiju. I po kolu sjedaju i oko kola more zapjenjuju. Doplovi čun do kola mlinskoga, Palunko kako ga Zora djevica učila, tako učinio. Dignuo veslo nad more kako ga ne bi morski jaz progutali. Te ovako mlinskom kolu progovorio, kolovrsta navrta, ili do jaza mrtvoga, ili do kralja morskoga. Kad Palunko ovo izrekao, šiknuše morske djevice, kao srebrne ribice. Okupiše se oko kola, uhvatiše se bijelim rukama za žbice, te zavrtješe kolo. Zavrtješe ga hitro vrtoglavo. Učini se vir u moru. Čini se vir strahovit, vir dubok. Utegnu vir Palunka. Zakruži Palunkom kao tananom šibicom. Ispušta ga do silnih dvora kralja morskoga. Još Palunku u ušima šum morski i pustopašni smijeh morskih djevica, ali već se on našao na krasnome pjesku, na sitnome pjesku od suhog zlata. Ogledu se Palunko i kliknu, čuda mi divnoga, čitava poljana od zlatnog pijeska. Ono samo misli Palunko, da je poljana, kolika je, ali ono bila velika dvorana kralja morskoga. Oko dvorane stoji more kao mermerni zidovi. Nad dvoranom stoji more kao svud stakleni. Od
kamena altira, plavi svjetlo kao plava mjesečina, osvjesile se nad kamena od alatira, plavi svjetlo kao plava mjesečina, osvjesile se nad dvoranom grane od bisera, uzdigli se po dvorani stolovi od korana, a na kraju na drugom kraju svirale gdje svire i sitni praporci gdje biju. Onamo u zlatnome pijesku uživa i počiva kralj morski. Pružio se u zlačani pijesak, samo volujsku glavu podigao, ukraj njega ploča od koralja, iza njega živica od zlata, što ono tanke svira, lice brzo i tanano svire, a sitni praporci strelovito biju, što se ono sja i raskoši blišta. Ovoliko sreće i blaženstva ne bijaše Palunko mislio, da gdje god ima u svijetu. Pomahnitao Palunko od puste radosti, učini mu se kao da se vinca nakitio. Zaigralo mu srce, pljesno u dlanove, potrkao po zlatnom pijesku kao hitronogo dijete, prebacio se po dva, po tri, kao ludi derančić. Vrlo se ovo svidje morskom kralju. U morskoga kralja teške noge preteške, a još teža glava volujska. Nasmija se grohotom morski kralj, te kako u zlatnome pijesku počiva, tako oko njega pijesak pršti od smijeha. Baš ti, momče, lakonogo, reče morski kralj i skine vrhu sebe granu bisera, te Palunka dariva. Zapovjedi zatim morski kralj, te iznijele vile pomorkinje na zlatnim pladnjima jela biranoga i pića medenoga. Blago je Palunko uz morskoga kralja, na ploči od koralja, ele u časti najvećoj. Kad Palunko odručao, pita njega kralj morski, jesi li još čega zaželio, momče? A što znade da zaželi bi jedna sirotinja, koja još nikada dobro nije privirila, nego kako Palunko bio gladan od daleka puta, to se on slabo najeo jela biranjeh i pića medenoga. Pa zato morskome kralju, reče morskome kralju, baš kad me pitaš, kralju morski, zaželio sam da mi je dobar pladanj varene lobode. Začudio se ovome kralj morski, ali se onda dosjetio te se nasmijao i Palunku govorio, brate moj, draga je u nas sloboda, draža nego biser i bisernjak, jer je od nas daleko do nje, ali kad si baš zaželio, poslaću vilu preko morku, donjeće ti iz kraja lobode, ali ti se meni još 3 puta prebaci. Kako je Palunko radostan, ništa ovo nije njemu teško. Skače on na noge lagane, a ono se brzo prikupiše i pomorkinje i sitna čeljad u dvoranu, a ovo čudo vide. Zaleti se Palunko po zlatnome pijesku, prebaci se vješto, 1, pa 2, pa 3 puta kao vjeverica, a morski kralj i sva čeljad grohotom se nasmijali toj vještini, ali se najslađe nasmijao neko dijete nejačko, a bio to kralj mali, što ga odigre i objesti sebi pomorkinje zakraljile. Sjedi mladi kralj u zlatnoj kolijevci, u svilenoj košuljici, po kolijevci biserni praporci, a djetetu u ruci zlatna jabuka.
Kad se Palunko prebacio, a mali se kralj onako slatko nasmijao, oglednu se Palunko na njega, poglednu maloga kralja, prenerazi se Palunko, ono je sinak njegov nejaki. Vlatko mali, ele prisjelo ovo Palunku odmah, ne bi ni sam mogao pomisliti da bi mu ovako brzo prisjelo. Smrknu se Palunko onim časom. Razjedio se te kad se malo razabrao, pomisli, gle ga Derančića, kuda je djenuo, da kraljuje u igri i obijesti, a mati mu kod kuće od tuge oni je mjela. Kivanje Palunko ne može da gleda ni sebe ni sina u ovim dvorima, al ne smijede ništa da reče, kako ga ne bi od djeteta rastavili. Zato se on učini slugom svoga sina, Vlatka maloga, misleći ostat ću kad god na samu s djetetom, spomenut ću dijete na oca i majku, uteći ću s njime, odnijet ću prko njicu sina, vratiti se s njime k materi. Tako pomislio Palunko, te jednog dana dočekao, ostao nasamu s djetetom, te malome kralju prišaptao, hajde sinko sa ocem da uteknemo. Al Vlatko bijaše čedo sasvim nejačko, te kako je dugo pod morem boravio, tako oca već zaboravio. Nasmija se mali kralj. Misli on, šali se Palunko, te Palunka nožicom gurnuo. Nisi ti otac moj, ti si luda, što se pred morskim kraljem prebacuje. Ujede ovo za srce Palunka. Od srdžbe bi svisnuo. Ode on tako i rasplače se od gorkoga jeda. Okupila se oko njega čeljad kralja morskoga, te ovako jedan drugom govorio, ovo mora da je veliki velmoža na zemlji bio kad u ovolikoj raskoši plače. Duše mi, bio sam isti kao i kralj morski, imao sam dijete što mi se u bradu penjalo, ženu što mi čuda kazivala, a lobode, brate, koliko hoćeš, ne trebaš se ni pred tim prebacivati, govori ojađen Palunko. Čudi se čeljad ovolikom gospodstvu, te spuštaju Palunka da tuguje za svojom srećom, a Palunko osta slugom u maloga kralja. Ugrađa sinku svakojako, misli, pregovorit ću ga kako god, da sa mnom utekne, ali mali kralj svakim danom objesniji i pustopašniji, te što više dani protječu, to dijete za veću ludu Palunka držaše. Dok ovo tako bijaše, dotle žena Palunkova u kući samovala i tugovala. Prve večeri na ognjištu oganj podržavala i večeru varila, a kad Palunka nije dočekala, onda oganj zapustila i više ga nije palila. Sjedi sirota Njemica na pragu, niti radi, niti sprema, niti plače, niti kuka, nego se ubija jadom i čemerom. Niti može da u koga upita savjeta kad je nijema, niti može morem poći za Palunkom kad je od tuge preklonula, kud će dakle jadna, nego jednog dana ode u daleko Zagorje, gdje joj je majka ležala sahranjena. Tako ona nad grobom materinim stala, a pred nju iziđe lijepa Košuta. Progovori Košuta nijemim jezikom. Nemoj da sjediš i da se ubijaš, kćeri moja, jer bi ti srce puklo, a kuća bi ti se raspala, nego ti svaki večeri Palunku
večeru spremaj, a iza večere tanku kudjelju razrežuj. Ne dođe li Palunko, a ti u zoru uzmi njegovu večeru i mekanu kudjelju i još ponesi tanke dvojnice pa dođi u krš. Tamo u dvojnice sviraj zmije i zmići će večeru izjesti, a galebovi kudjeljom gnjezda oblagati. Dobro kćerka sve razumjela, što joj mati govorila, i tako učinila. Svaki večeru sprema. Iza večere kudjelju razrešuje. Ne vraća se Palunko, uzima žena u ranu zoru dvojnice, iznosi u krš večeru i kudjelju. Kako ona u dvojnice svira, tanano u desnu sviralu svira, tako izlaze iz krša zmije i zmići. Večeru blaguju ženi nijemim jezikom zahvaljuju, a kad u lijevu sviralu prebira doljeću galebovi i galebići kudjelju u gnjezda raznoše, a ženi zahvaljuju. Ovako žena radila svakim danom i već se mjesec 3 puta povratio, a Palunka svjednako nema. Opet teška tuga obarva jadnu Njemicu, te onda ode opet na grob materi. Išeće pred nju Košuta, a žena joj nijemim jezikom govorila: evo majko, sve sam tako uradila, al Palunka nikada. Meni dojadilo čekanje, il da skočim u more, il da se razbijemo stijenu. Kćeri moja, reče Košuta, nemoj da budeš nevjera, ljutu muku muči tvoj Palunko, a ti slušaj, kako ćeš mu pomoći. U neznanome moru ima lubin veliki, na lubinu zlatna peraja, na peraji zlatna jabuka. Uhvatiš li na mjesečini lubina, olakšat ćeš jade tvom Palunku, al do mora neznanoga treba proći 3 pećine i oblaka. U jednoj je zmija orijaška, majka sviju zmija more diže i valove pravi. U drugoj ptica orijaška, majka svu pticu buru razmazuje. U trećoj zlatna pčela, majka sviju pčela munje križa i izvodi. Pođi kćerko do mora neznanoga, ništa ne ponesi doli udice i tamnih dvojnica, a nađeš li se u teškoj nevolji, ti opri svoj desni rukav bijeli nerubljeni. Upamtila kćerka, drugog dana čun uzela, otisnula se na more debelo, a ništa ne ponijela, doli udice i tankih dvojnica, luta i tumara morem, dok je more ne nanese do jednog mjesta, a tamo na moru 3 strahotne pećine od teškog oblaka. Na ulazu prve pećine glavu digla zmija grozovita, majka sviju zmija, strašna glava sav ulaz zatvorila, a tijelom se u pećini ispružila, te tamo orijaškim repom omahuje, more muti i valove diže. Ne smije žena ni blizu čudovištu, nego se sjetila svojih dvojnica, te u desnu sviralu stala prebirati. Kako svira, tako sa kraja daleka krševita hite plivaju zmije i zmići doplivaše, dohitaše zmije šarolike i sitni zmići, te se molili zmiji strahovitoj: puštaj majko našu ženu da prođe čunom kroz pećinu, ona je nama veliko dobro učinila, gdje nas je svake zore nahranila. Kroz pećinu je puštati ne mogu, jer mi danas valja velo more dići.
odvrati strašna zmija, ali ako vam je dobro učinila, dobro ću joj i vratiti. Ili joj volja težak grumen zlata, ili joj volja 6 nizova bisera. Ne pravi se vjerna žena na biser i zlato, nego ovako zmiji nijemim jezikom govorila. Ja sam došla radi malene stvari, radi lubina iz mora neznanoga. Ako sam ti dobro učinila, ti me puštaj kroz pećinu, zmijo strahovita. Puštaj, majko naša, prihvatile zmije i zmijići. Eto kolibe nas je nahranila, kolike othranila, a ti lezi, majko naša, pa prospavaj malko, a mi ćemo za tebe more dizati. Ne mogaše zmija odoljeti onoliko i svojiti, a bila ona željna sna od 1000 godina. Pusti dakle ženu kroz pećinu, pa se onda po pećini pruži, te strašna zaspi prije nego li zaspi zmijama i zmijićima. Naloži, dobro mi more, podignite, djeco moja, dok ja malo počinem. Prošla nijema žena kroz pećinu. Ostale zmije i zmijići u pećini, umjesto da more burkaju, a oni more taže i smiruju. Isplovila žena, stigla do druge pećine, a u drugoj pećini ptica odrijaška, majka sviju ptica, na ulazu strahovitu glavu ispružila i gvozdeni kljun razvalila, a golema krila po pećini raskrilila i krilima maše vihor razmahuje. Latima se žena dvojnica te u lijevu sviralu prebira, doljetje se sa kraja svi galebovi i sitni galebići, te se strašnoj ptici molili da pusti ženu sa čunom kroz pećinu, jer je njima veliko dobro učinila, gdje im je svakim danom kudjelju sterala. Ne mogu da je puštam kroz pećinu, jer danas mi valja silan vihor podignuti, nego ako vam je dobro učinila, veći ću joj dobro vratiti. Daću joj žive vode iz kljuna gvozdenoga, da joj se živa riječ povrati. Ele, ovo teško bilo jadnoj ženi Njemici, gdje bijaše toliko poželjela da joj se živa riječ vrati, ali ona vjerna ostade, te ptici ovako govorila. Nisam došla radi svojega dobra, već radi male stvari, radi lubina iz mora neznanoga. Ako sam ti dobro učinila, a ti mene kroz pećinu puštaj. Namolili galebovi majku pticu, još je uputili da malo na sastanak legne, a oni će za nju vihor razmahati. Poslušala majka ptica svoju, ovjesila se gvozdenim čaporcima o pećinu te zaspala, a galebovi galebčići mjesto da vihor dižu, a oni vihor traže i smiruju. Tako nijema žena drugu pećinu preplovila i do treće dolazila. U trećoj pećini zlatna pčela, na ulazu se zlatna pčela uzlijetala, križa ognjene, munja i gromke gromove, tučnji more i pećina, zveće munje po oblaku, stvara uhvati ženu, gdje se našla sama u ovoj grozoti, ali se ona svog desnog rukava dosjetila, bijeli rukav nerubljeni isporila na zlatnu pčelu i njime omahnula, te pčelu u rukav uhvatila. Utihnule namah munje i gromovi, a zlatna se pčela stala ženi moliti. Puštaj me, ženo, na slobodu, nešto ću te, ženo, naučiti. Gledi tamo na more široko, veliku ćeš radost ugledati. Pogledala žena na more široko, upravo bilo sunce na uranku,
zarumenjile se nebeske visine, zarumenjilo se more od istoči, a iz mora taman se izdigao čun srebrni. U čunu kao kraljevna bijela i jasna zora djevojka, a uz nju dijete nejako u svilenoj košulji sa zlatnom jabukom. Ona zora djevojka malog kralja jutrom po moru šetala. Prepoznala žena sinka izgubljenoga. Čuda prečudnoga, što je more široko da ga nije mati svega obuhvatila, što je sunce visoko da ga nije mati rukom dohvatila. Zastrepila ona od prevelike radosti, drće ona kao tanana jasika, ili bi ruke za djetetom pružila, ili bi za njim milo uskliknula, ili bi najbolje za njim dovijeka gledala. Plovi srebrn čun po moru rumenomu, a daljini se čunak izgubio. U more čunak uronio, a jedva se majka prenula. Ja ću tebe puta naučiti, progovori zlatna pčela. Doći ćeš do malog kralja, do sinka tvoga. S njim ćeš u sreći boraviti, ali me prije puštaj na slobodu, da ja križam po pećini munje i nemoj mi pećinom prolaziti. Počela gorka jadnu majku obrvala i uzdrmala. Čedo svoje bijaše ugledala, želju svoju željkovanu uočila, ugledala, a ne ogrlila, ne izljubila. Uzdrmala pčela ženu, ili će biti palunku vjera ili nevjera, ili će pčelu pustiti i sinku svome doći, ili će pećinom prolaziti do mora neznanoga, polubina velikoga. Kako ju je pčela uzdrmala, tako joj se suze od srca otkinule, tako joj se živa riječ povratila, te ona živom riječi pčeli govorila. Ne pečali me, zlatna pčelo, ne puštam te na slobodu, jer ja moram kroz pećinu proći. Ja sam svoje čedo oplakala i u srcu svome pokopala. Nisam amo došla radi sreće svoje, već radi male stvari, rad lubina iz mora neznanoga. Rode moj, što se ono danas more tiho učinilo, a u zraku bura počinula, gdje u jednoj pećini spava zmija strahovita, drugoj ptica orijaška, a u trećoj žena izmorena. Tako tiho danak prolazio, tako večer dolazila, tako mjesečina sinula, kad mjesec visoko na nebo, a žena o ponoći u more neznano zaplovila, te nasred mora udicu spustila. Zapovjedi uvečer mali kralj Palunku, da mu noćas splete dobre vođice od svile. Sutra ću te ranom zorom pod kolica prezati, da me voziš po zlatnome pijesku. Ele prevršilo ovo Palunku, gdje se dosad krio pred zorom djevojkom. Kad bi jutrom pod more silazila, to će sutra ugledati, gdje ga sin pod kola preže. Spava sva čeljad, spava morski kralj, spava kraljić, objesni sam Palunko budan. Vođice plete, kruto plete, kao da je nešto smislio kad spleo jake bijahu. Ono uzice, pa reče Palunko. Nisam nikoga pitao dok sam ludo radio, neću ljeni sad gdje sam se pameti dozvao. Tako rekao tihano, pošao do kolijevke gdje mu sinak tvrdo spavaše, provukao uzice kroz žbice od kolijevke, svezao kolijevku sebi na leđa, te pošao da utekne sa sinom. Tiho Palunko prolazio zlačanim pijeskom, prošao silnu dvoranu, ko prostranu poljanu,
prošuljao se zlatnom živicom, razmaknuo grane od bisera, a kad došao gdje stoji more ko zidovi, ništa ne oklijeva Palunko, nego zapliva u more sa djetetom. Daleko je tužna tugo od kralja morskoga do svijeta bijeloga. Pliva Palunko, pliva, al što može jedan ribar preplivati, gdje mu leđe još pritisnuo mali kraljić sa zlatnom jabukom i njegova kolijevka od zlata, kao da se more nad njima sve više i teže podiže. Kad je Palunko već posve iznemogao, a ono još te osjetio, kvrcnulo nešto o zlatnu kolijevku, zapelo nešto o žbice kolijevci, kako zapelo, tako ljuto hitro potezalo stalo. Sad sam ti se jadan sa životom oprostio, sad sebi Palunko govoraše, ova me morska nema na zubu nosi, al to ne bi bio zub morske nemani, već bi bila koštana udica, a pustila je žena Palunkova. Kad žena osjeti da je udica zapela, a onda radosna svu snagu skupila, vuče i poteže, kako ne bi velikog lubina izgubila. Kad bliže dovukla, izdigle se iz mora najprije zlatne žbice od kolijevke. Žena na mjesečini dobro i ne prepoznala, nego odmah pomislila, eto zlatne peraje na lubinu. Pa onda se pokazalo dijete sa zlatnom jabukom. Opet žena misli, ovo je zlatna jabuka na peraji. A kad najposlije izišla iz mora glava Palunkova, radosno žena uskliknula, a ovo je glava velikog lubina. Veselo kliknula, sasvim k sebi dovukla. A kad sasvim blizu dovukla, Erode moj rođeni, tko bi znao lijepo iskazati kako im je od prevelike radosti bilo gdje ovako u čunu stadoše sve troje, a na mjesečini usred mora neznanoga. Nego vremena gubiti ne smiju. Treba proći pećine dok se nisu straže u pećini probudile, pa uhvatiše vesla te povezoše hitro što im snaga daje. Ali eto jada iznenada, kako je ono mali kraljić svoju majku ugleda, odmah se za nju dosjetio, zagrlio dijete majčicu objema ručicama, ispade mu jabuka od zlata, propade jabuka u more propade do dna morskoga, do dvorova kralja morskoga, baš na rame kralju morskome. Probudi se morski kralj, ruknu ljutito, skoči iza sna sva, čeljat po dvorani odmah opazili da je nestalo malog kraljića i slugana njegova, podigoše potjeru za njima, isplivale na mjesečinu morske djevice, poletjele u noć lake preko morke, poslali hitre, skoro teče da probude straže u pećini, ali čun već bio kroz pećine prošao. Tada se dala protjera za čunom. Veslaju Palunko i njegova žena, veslaju što im snaga daje, a za njima spustila se hajka, šibaju za njima morske djevice, lete za čunom hitre preko morske, valja se za njima more uzburkano, maše i vije bura sa oblaka. Sve se bliže oko čuna hajka, sklapa, pa ne bi joj utekla ni najbolja brodica, kamoli mali čunak na dva vesla, dugo hrli čunak pred potjerom, ali upravo kad se bijeli dan pomolio, sklopila se sa svih strana groza oko čuna.
krilio vihor čunak, stigli ga šumni talasi. Splete se oko čunka u vijenac morske djevice, ljulja, ljulja vijenac oko čunka, prostom pišti prska more i vjetrina, stisnula palunka strava. Od propasti pak u smrtnoj stisci povikao: o pomozi jasna zoro djevojko. Izdignula se iz mora zora djevojka, palunka ugledala, al ne pogledala, malo kraljića pogledala, al ne darivala, a vjernoj ženi hitar dar darivala. Rubac vezani iglu pribadaču, od rubca se bijelo jedro podignulo, a od igle kormilo se stvorilo. Napelo se na vjetru jedro ko jedra jabuka, a žena uhvatila tvrdom rukom za kormilo, razbio se vijenac oko čunka, sjeva čunak preko sinjeg mora kao zvjezdica preko neba plavog. Leti čudo pred strahovito potjerom, što je hajka jača, to više mu pomaže, što vihor brži, to brži čun pred vihorom, što je more brže, to brži čun po moru. Ukazala se u daljini obala krševita, na obali kućica palunkova, a pred kućicom bijeli prud položili. Kad se obala ukazala, odmah hajki snaga oslabila, boje se kraja vile prekomorske, zaostaju od obale morske djevice, na pučini ostaju vihori i talasi, a sam čunak leti ravno do obale, kano dijete u majčino krilo. Naletio čunak do obale, preletio preko bijelog pruda, udario o hridinu, razbio se čunak o hridinu, potonulo jadro i kormilo, propala u more zlatna kolijevka, utekla pčela zlato krila, a palunko sa ženom i djetetom našli se na prudu pred svojom kućicom. Kad one večeri lobode večerali, što je bilo sve zaboravili, pa da nije za one dvojnice nitko ne bi ovo već pamtio, nego tko god u dvojnice dune, tomu krupna svirala dudio palunku ovako: čudo luno palunko, na dno mora propao, ljutog jada dopao, a sitna svirala ženu spominje: sini zorice, evo nove srećice, da je triput potopljena, izbavi je vjerna žena, tako širom svijeta pričaju dvojnice.